Ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аус ауеит адемографиа, арепатриациа, акультура, аҵарадырра, аҿар ирызку азҵаарақәа, амилаҭтә традициақәа реихаҳара, жәларбжьаратәи аимадарақәа рырӷәӷәара ахырхарҭақәа рыла. Иаҳҳәозар, апроект Ани амаалықьи ҿыц ахшара зауз аԥсуа ҭаацәарақәа ирызкуп. Уи ан лымаалықь иааӡараҿы лхы иалырхәаша ашәыра азнархиоит. Апроект иаҵанакуеит фымз зхыҵуа асабицәа. Апроект аԥеиԥш аҳәаақәа ирҭагӡаны есымза социалтә ҭагылазаашьа хьысҳау аԥсуа ҭаацәарақәа ацхыраара роуеит. Урҭ рҭахрақәа ирықәшәо, анхара-анҵыраҿы рхы иадырхәаша абзазаратә маҭәахәқәа рыла афонд адгылара рнаҭоит. Апроект Агәыразра ашкол қәра иаҵанакуа ацхыраара рзыҟанаҵоит. Афонд аусзуҩцәа ахәыҷқәа адәқьан ахь иганы амаҭәақәа рзаархәоит, иара убас аҵара апроцесс аҟны рхы иадырхәаша амаҭәарқәа рзалырхуеит. Аспорт аҿиара афонд ахықәкы хадақәа ируакуп. Апроект Агәамч ҳтәыла ақыҭа школқәа аспорт маҭәахәқәа рыла еиқәнаршәоит. Апроект Агәабзиара ахәыҷқәа ргәабзиара ахьчара иазкуп. Ачымазара зыцны ииз ахәыҷқәа ргәабзиара ашьақәыргыларазы афонд ҳҳәынҭқарраҿы аус зуа ареабилитациатә центрқәа адгылара рнаҭоит, ахатә харџьала егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи аԥышәа ҳарак змоу аҳақьымцәа ааԥхьара рынаҭоит. Атеатри ахәыҷқәеи, абас ахьӡуп афонд еснагьтәи апроект. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны араионқәа рҟынтәи ахәыҷқәа аҳҭнықалақь атеатрқәа рҿы аспектакльқәа днарбоит, иара убас ақалақь аҩныҵҟа аныҟәарақәа рзеиҿнакаауеит. Акыр шықәса зхыҵуа ирызкуп апроект Ақәра-нҵыра. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны 100 шықәса ирҭыҵхьоу ауаа афонд аҳамҭақәа рзыҟанаҵоит. Ас еиԥш иҟоу апроект иаанарԥшуеит аԥсуаа жәытәнатә аахыс ирымоу адоуҳатә беиара, ақьиара. Адырра ҿыц ҳәа хьӡыс изауз Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны апроект ҿыцқәа ируакуп. Ари апроект арҵаратә усбарҭақәа руадақәа акомпиутерқәа рыла еиқәнаршәоит, аусура аамҭа иалагӡаны адунеи ҿыц адыррахь ацәырҵра арманшәалоит. Аԥсынтәыла, сара стәыла. Абас ахьӡуп Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахарџьала ԥсышәа мацарала зҭыҵра иалагаз ажурнал. Уи ҵакыс иамоуп адунеи зегьы аҿы инхо аԥсуаа ракзаареи реигәныҩреи еимаздо цҳаны аҟалара. Ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны хықәкы хадас иамоуп аидгылара, еснагь аҿиара амҩа арҭбаара.